alin sira hotu, benvindu mai iha programa Eskola ba Uma, hamutuk ho Ma'am Ventura, tempu lokraik, klase haat to'o klase neen. Aprendizajen do dia. Ohin ita sei aprende hakalma ita-nia an atu prontu estuda. No sei lee parte dahitu husi livru Ilimatar. Sei aprende saida mak liafuan dobradu, no sei rona testu Óleo de Coco. No hatán ba pergunta sira iha lian portugés. Sei mós aprende tunu bolinhos de coco. Sei aprende kona-ba númeru negativu sira, no ikus mai sei aprende kona-ba relasaun entre jeometria no funsaun metin. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Parte dahitu. Padre Alfonso kontinua. Jacinto rona sira na'in-rua nia konversa no sente kontente iha nia fuan laran. Nia haree Luciano nia matan atu mean uitoan ona. Nia hakbesik ba Luciano hodi bisu-bisu ba nia tilun. Tahan, Luciano, ó tanis agora ó estraga hotu. Armindo nonook hela maibé hanoin buat barak. Nia hanoin hetan loron ida nia na'ok manu-tolun iha Koléjiu Fuiloru no mestre ida toman nia. Nia atu hetan kastigu boot. Maibé nia kolega ida naran Antonino maka bá bosok mestre katak Armindo nia main moras boot. Tan ne'e mak Armindo buka dalan hodi na'ok manu-tolun atu fa'an, hodi bele hetan osan sosa foos no halo sasoro ba nia inan. Ho Antonino nia bosok ne'e, Armindo la konsege hetan kastigu. Armindo hanoin hela, nia hakfodak hodi dehan: "Eh, nia mak ne'e! Anoni! Nia duni! Anoni!" Nia fila ba Ilimatar dehan neineik: "Ó maka Antonino. Ha'u labele hakuak ó. Sira ne'ebá haree kona ita mate hotu. Ó maka Antonino, ha'u hatene." Paulo halo finje ko'alia aas, hakilar maka'as, hodi sira na'in-haat labele deskonfia. "Beik-teen! Iha ai-laran halai tun halai sa'e, hamlaha mai na'ok populasaun nia ai-han iha to'os, imi merese mate hotu. Imi la serve atu moris." Padre Alfonso kontinua. Luciano mós tahan labele ona, no buka hakilar atu hasai ninia todan. "Fehuk hanesan ó ne'e, ó mak hakarak ukun an, ó mak brani karik, ohin ó tuku hasoru ha'u. Ha'u mak ohin tebe, ó hatene ka lae?" Nia hateke ba Ilimatar. Nia piska tiha nia matan hodi hakilar: "Ó hatene ka lae?" Jacinto ko'alia neineik ba sira: "Ita hotu hatene ona katak nia mak Antonino. Ita tenke salva nia. Ita tenke halo desizaun lalais. Se lae, sira na'in-haat maka baruk tuur dook iha ne'ebá, mai tan hamutuk ho ita, ita kombina labele ona." Armindo dehan: "Ita ajuda nia hamriik, hodi koko la'o. Depois, ita bolu sira na'in-haat, dehan ba sira katak ita fila ona ba vila, ita la'o uitoan, Antonino husu atu bá soe bee. Ha'u akompaña, depois maka ha'u tiru, dehan katak nia halai ona." Pedro dehan: "Nune'e, ó mesak mak kastigu. Ita na'in-rua mak akompaña. Kastigu karik, ha'u mós hakarak simu." Sira husu ba Antonino atu hamriik no esforsu an. Sira dehan ba nia labele hamnasa. Sira labele kaer liman. No sira dudu nia, hodi sira na'in-haat labele deskonfia. Sira bolu ona sira na'in-haat, hodi informa katak sira bele la'o daudauk ona ba vila. Ida mai dudu ilimatar monu tiha. Paulo dehan: Maun sira, ita la'o bá mak imi halo nia monu beibeik, to'o kalan boot mós ita seidauk bele tama vila. Pedro hatutan: Komandante bele hirus fali ita. Ita-nia leitura ba ohin loron to'o ona iha nia rohan. Keta haluha mai fali aban no ita sei kontinua ho parte tuirmai. Adeus. Alin sira, ita ko'alia uitoan kona-ba istória ne'ebé imi foin rona. Halo favór, kopia pergunta sira-ne'e no hatán iha kadernu. Ida, tansá Paulo no Luciano hakilar no ko'alia aat ba ilimatar, maske hatene katak nia kolega ida? Rua, hanoin sira na'in-lima nia sentimentu ida ne'ebé mak forte liu. Domin ba kolega Antonino, ka ta'uk komandante? Tanbasá? Tolu, hanoin sira-nia planu atu salva Antonino sei funsiona ka lae? Pergunta sira atu hatán iha kadernu mak ne'e. Oras ida, bele konta tuir ba família no imajina saida mak karik sei akontese aban. Tempu Gramátika. Boa tarde, alin sira. Ha'u kontente fila fali mai hamutuk ho imi atu ko'alia kona-ba gramátika iha lian Tetun. Ha'u Tita, ha'u hein katak ema hotu halo ninia servisu ba uma horisehik. Alin sira, iha programa liubá, ita ko'alia kona-ba liafuan kompostu. Ita haree liafuan sira hanesan bani-been, tasi-feto, fó-hatene no masin-midar. Ita bele rekoñese liafuan kompostu sira tanba sira mak liafuan ketak-ketak, maibé bainhira tutan hamutuk sai fali liafuan seluk. Ita mós sempre tenke hakerek liafuan sira-ne'e ho saida, alin sira, sei lembra ka lae? Hífen, matenek tebes. Parabéns! Ohin ita sei tama ho liafuan tipu oin seluk, maibé iha ligasaun uitoan ho konseitu liafuan kompostu sira. Liafuan sira-ne'e hanaran liafuan dobradu. Liafuan dobradu sira hanesan ho liafuan kompostu mós. Halo husi liafuan ida-idak no liafuan seluk. Diferensa mak la'ós husi liafuan kompletu rua, maibé husi liafuan ida no parte ida husi liafuan seluk ka husi liafuan ida-ne'e rasik. Nune'e liafuan ida-ne'e ida de'it, la uza hífen. Alin sira, ha'u fó-hatene tan katak liafuan dobradu la uza hífen. Hanesan liafuan kompostu. Alin sira, susar atu komprende? Lalika preokupa, ita haree ezemplu ida. Beibeik. Liafuan ida-ne'e mai husi nia baze mak bei. No teknikamente bei hanesan boot. Nune'e, se ita tau parte rua ne'e hamutuk, ita hanoin katak nia signifika beik liu. Maibé lae, alin sira. Beibeik katak halo frekuentemente, halo dala barak. Nune'e, liafuan dobradu ne'e iha nia signifikadu la hanesan ho ninia hun. Mai ita haree ezemplu ida tan. Didi'ak. Ita halo buat ruma di'ak, maibé bainhira uza liafuan didi'ak, ne'e katak halo ho kuidadu liu. Loos ka lae, alin sira? Nune'e iha ligasaun ho ninia hun. Maibé bainhira tau di iha oin, liafuan sai didi'ak. No ninia signifikadu oin seluk. Alin sira, ita bele koko ida tan. Ha'u fiar katak alin sira hahú komprende ona, loos ka lae? Agora, liafuan foufoun. Se ha'u hola faru ida husi loja, faru ne'e oinsá? Loos, faru ne'e foun. Maibé ha'u-nia faru la'ós foun-foun. Foufoun katak halo molok buat sira seluk. Foufoun ha'u bá loja, maibé iha ne'ebá ha'u sosa faru foun. Interesante, loos ka lae? Bainhira ita estuda ita-nia lian, ita aprende buat barak. Agora, ita tau liafuan dobradu iha ita-nia banku liafuan atu la haluha. No ha'u sei fó servisu ba uma. Haree liafuan sira-ne'e. Naran-naran, neineik, dook, lalais. Alin sira identifika liafuan ida-idak nia hun ka liafuan baze, no hakerek diferensa entre liafuan baze ho liafuan dobradu relevante. Depois hakerek fraze hodi uza liafuan dobradu sira, no ida tan. Identifika liafuan dobradu ida tan, no hakerek fraze ho liafuan dobradu ida-ne'e. Keta haluha esplika konseitu sira ba amá ho apá iha uma. Ko'alia no aprende hamutuk ajuda família atu iha relasaun di'ak ba malu. Loos ka lae, alin sira? Entaun to'o ba ne'e de'it, alin sira, obrigada no até aban. Tempu Gramátika. Olá, volta outra vez comigo, Camélia Cardoso, no programa Eskola ba Uma. Agora eu vou ler um texto para vocês, e o texto intitulado Confeccionar Óleo de Coco. Os autores destes textos são: equipa do currículo EB adaptou da história de Maria Imaculada dos Reis Piedade, Genoveva Quintão da Costa e Timothy More. Então, vão tomar atenção que eu vou ler o texto. Confeccionar óleo de coco. A Abilai tem muitos cocos secos. Um dia, a Abilai viu que o seu óleo estava quase a acabar. Ela mandou o Usubere abrir os seus cocos secos. A Abilai pôs o coco ralado numa bacia. O Usubere misturou este coco ralado com água, espremeu e filtrou para separar os restos dos cocos. Como o coco ralado ainda tinha muito óleo, o Usubere colocou-os num torniquete para extrair mais líquido. Em seguida, ele acrescentou mais água para voltar a espremer e filtrar mais uma vez, até conseguir retirar todo o líquido. Por fim, pôs este líquido de coco ralado num tacho e colocou em cima do fogo para o cozinhar. Tirou toda a água até ficar só óleo cozido. Filtrou o óleo, separando-o dos restos dos cocos. Depois de o óleo ficar frio, a Abilai despejou-o para uma garrafa. Por vezes, conseguia encher até 10 ou 20 garrafas. A Abilai gosta de comer canja com os restos do coco cozido. Terminamos a nossa história e espero que tenham gostado desta história. Adeus e até já! Gostaram de aprender como se faz óleo de coco? Vamos fazer uma atividade? Boa! Vão dizer o que viram e ouviram durante a receita do óleo de coco. Vamos começar? Eu vi e ouvi. Precisamos de um torniquete para extrair todo o líquido do coco ralado. Eu vi e ouvi que o líquido vai ao fogo num tacho para separar a água do óleo. Eu vi e ouvi que a Abilai gosta de comer os restos de coco na canja. Sabiam que podemos fazer muitas outras receitas utilizando coco como ingrediente? Vamos aprender outra? Para fazermos bolinhos de coco bons e deliciosos, vamos precisar de 400 gramas de coco, 500 gramas de açúcar, oito ovos inteiros, forminhas de papel, uma colher grande, uma colher pequena e um alguidar ou uma taça. Como fazer? É simples. Primeiro, mistura o açúcar com o coco numa taça. De seguida, junta os ovos inteiros e mexe, mexe, mexe até obter uma massa homogénea, igual. Depois, enche as forminhas de papel com este preparado com a ajuda de uma colher. Depois é só levar ao forno a cozer a 180 graus durante 10 minutos aproximadamente. Retira-os quando estiverem loirinhos. E agora que aprenderam a fazer, conseguem repetir a receita que acabamos de ouvir? Vamos tentar? Primeiro, ele misturou o açúcar com o coco numa taça. De seguida, juntou os ovos inteiros e mexeu até obter uma massa homogénea. Encheu as forminhas de papel com este preparado com a ajuda de uma colher. Levou ao forno a cozer a 180 graus durante 10 minutos aproximadamente. Retirou-os quando estavam loirinhos. Conseguiram repetir a receita? Boa! Oh, o nosso tempo acabou! Para trabalho de casa, vão tentar fazer esta receita deliciosa para todos os familiares. O que acham? Saboroso? Adeus, até amanhã! Matemátika. Loraik di'ak alin sira, hamutuk fila fali ho ha'u Daniel, iha tempu matemátika iha programa Eskola ba Uma. Ohin loraik ba alin sira iha klase haat, lima no neen, ita sei aprende kona-ba númeru negativu sira. Saida mak númeru negativu? Baibain kuandu ita ko'alia loroloron, ita sempre dehan katak númeru ki'ikoan liu mak zero. No númeru ne'ebé mak boot, bele hahú husi ida, rua, tolu, to'o infinidade, ka rohan-laek. Maibé alin sira hatene ka lae, iha númeru barak ne'ebé mak ki'ikoan liu zero. No númeru sira-ne'e bele hahú husi negativu ida, rua, tolu, to'o infinidade. Baibain alin sira uza retu loos ka lae iha matemátika? Bainhira alin sira pinta liña loos ida hodi uza retu, alin sira bele tau númeru zero iha klaran. Númeru ida-idak iha parte loos, ka sorin loos husi númeru zero nian, mak númeru pozitivu sira. Entaun alin sira bele tau espasu sira ne'ebé mak hanesan, hodi tau númeru ida, rua, tolu, haat, lima, to'o 10. Númeru negativu sira ita sei tau iha númeru zero nia sorin karuk. Ita hahú ho númeru negativu ida, negativu rua, negativu tolu, to'o negativu 10. Númeru sira ne'ebé mak iha marka negativu iha oin, sira-ne'e mak ita bolu númeru negativu sira. Entaun alin sira, ita bele hetan númeru negativu sira iha ne'ebé? Ezemplu ida mak bainhira hasai temperatura ár nian. Temperatura ár nian bele malirin loos, númeru negativu sira ita bele hetan bainhira sura temperatura anin nian. Por ezemplu, iha rai Austrália no Nova Zelándia, anin bele malirin to'o númeru negativu 10 ka negativu 12. Bainhira situasaun hanesan ne'e, alin sira presiza tau roupa manas hodi sai ba liur, tanba temperatura ár nian mak malirin tebetebes. Iha tempu ne'ebé hanesan, kuandu alin sira tau bee iha fatin ne'ebé malirin, hanesan konjeladór, temperatura malirin tebetebes to'o menus zero, bee ne'e sai fila fali jelu. Tanba ne'e alin sira dala ruma bele haree televizaun iha rai balu, iha jelu ne'ebé mak monu, tanba ár malirin tebetebes to'o menus zero. Maski númeru negativu sira ita la uza beibeik, maibé ita presiza hatene katak númeru negativu sira eziste, no númeru negativu sira importante hanesan de'it ho númeru pozitivu sira. Iha epizódiu tuirmai, ita sei aprende oinsá atu halo adisaun, subtrasaun, multiplikasaun no divizaun hodi uza númeru negativu sira. Buat ne'ebé mak ha'u hakarak alin sira halo ohin, mak foti retu ida, no hakerek númeru negativu no númeru pozitivu ho distánsia ne'ebé mak hanesan, hodi tau númeru zero iha klaran. Mak ne'e de'it alin sira ba epizódiu ohin nian, ha'u hein katak alin sira aprende ona tanbasá mak númeru negativu importante iha matemátika. Adeus! Observa os seguintes conjuntos de números. A, indicam quais são os números positivos. B, indica quais são os números negativos. C, existem algum número que não seja positivo nem negativo? Qual? D, existem números simétricos no conjunto A. Quais são esses números? Tempu Siénsia. Loron di'ak alin sira, hamutuk ho ha'u ita halo tan prátika siénsia naturál iha programa Eskola ba Uma. Ohin, ita sei aprende tan forma jeometria oioin. Alin sira haree dala barak iha tores ne'ebé ke aas, sempre iha forma jeometria. Alin sira mós bele observa iha uma lisan nia kakuluk, ita sempre haree forma jeometria sira. Atu bele komprende di'ak liután, tanbasá mak iha tores ne'ebé ke aas, no mós uma lisan nia kakuluk, sempre uza forma jeometria triángulu, mai ita halo esperimentu hamutuk. Primeiru, ha'u hakarak introdús ba alin sira materiál sira ne'ebé ke ita uza. Iha ne'e, iha ai-dila kain, iha mós kesak, no mós tudik. Se la iha ai-dila kain, ita mós bele uza hudi kain, ka buat ruma ne'ebé ke mamar, ne'ebé ke ita bele uza. Hanesan ohin ha'u dehan katak ita sei halo forma jeometria tolu, entaun primeiru ita sei halo triángulu. Ita tesi sai tiha hanesan ne'e. Depois ita bele kalkula mais ou menus 7, 10 to'o 20 cêntimos hanesan ne'e. Selu tiha. Depois selu tan. I depois selu tan, ya. Ya. Depois ita tesi tiha. Ita lori ai-kesak. Depois ita prega. Agora, ita halo tan forma jeometria ida seluk maka kuadradu. Ita tesi hanesan ne'e. Ita halo nia medida hanesan. Ita mós halo forma jeometria ida seluk mak polígonu. Ida, rua, tolu, haat. Agora, ita iha forma jeometria tolu, ida maka triángulu, ida seluk maka kuadradu, no ida seluk tan maka polígonu. Agora, ita-nia forma jeometria tolu ne'e prontu ona. Mai ita koko jeometria tolu ne'e ninia forsa. Ita koko uluk mak ida forma jeometria triángulu. Hotu-hotu haree, alin sira hotu-hotu haree, ita koko, liuhusi book nia siku ne'e bá mai, ya, ne'e, bá mai hanesan ne'e, ne'e, metin, ya, ita haree, metin, loos ka lae. Agora, mai ita koko tan fali forsa husi jeometria ida seluk, haree, imi haree, nia book an ka lae, ya. Se ita observa hamutuk, fasil atu muda nia bá mai, loos ka lae. Ya. Agora, ida seluk tan, forma jeometria polígonu, ita book an bá mai, ita koko took, teste took nia forsa ne'e, nia bá mai hanesan ne'e tan. Ya. Ya. Husi ita-nia esperimentu tolu ne'e, ita bele hatene katak forma jeometria ida ne'ebé maka metin liu. Entaun ita haree katak ita-nia forma jeometria triángulu ida ne'e mak metin liu. Ya. Tanba ne'e maka hanesan ha'u esplika ohin katak, wainhira ita haree iha tores ne'ebé ke aas ka uma kakuluk sira, ita sempre haree forma jeometria hanesan ne'e. Ho objetivu katak, wainhira forma jeometria hanesan ne'e, uma sira-ne'e bele metin, ka tores sira-ne'e mós bele metin. Alin sira komprende? Agora, Ita iha forma hanesan ne'e, oinsá bele halo forma jeometria ne'e bele metin fila fali. Ya. Ita bele koko. Tesi hanesan ne'e. Ita bele prega. Wainhira ita prega hanesan ne'e, nia iha triángulu barbarak iha laran. I depois, ita koko took nia forsa, nia nakdoko bá-mai hanesan ohin ka lae. Bele haree fila fali? Nia la nakdoko ona, hanesan ohin. Loos ka lae? Ya. Entaun, ne'e atu hatudu katak, wainhira iha tore sira, ita sempre observa katak, forma jeometria ne'ebé ke uza barak liu, maka forma jeometria triángulu, tanba ne'e bele forsa. Ita mós observa iha uma-kakuluk sira, sempre uza forma jeometria triángulu, tanba ne'e forsa no halo uma-kakuluk labele monu. Mak ne'e de'it, ha'u fiar katak alin sira bele aprende buat ruma kona-ba forsa husi jeometria tolu ne'e, i até aban. Koko halo forma jeométrika oioin husi ai-tahan. No tau lata foos iha leten hodi koko. Ida ne'ebé mak metin liu? Hakerek rezultadu no tansá hanoin rezultadu sai hanesan ne'e? Alin sira, ba TPC keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés, Matemátika no Siénsia Naturál. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!